Hai, kembali lagi di channel aku Jengkol Kitchen. Kali ini aku akan membagikan resep membuat cookies labu kuning yang pasti kaya manfaat, lezat, dan nikmat. Nah, sebelum itu mari kita siapkan bahan-bahannya terlebih dahulu. Oh ya, selain itu labu kuning juga memiliki berbagai manfaat loh. Ini dia. Ini dia cookies labu kuning siap santap. Nah, teksturnya yang sangat lembut dan pasti sangat enak sekali di mulut. Nah, jangan lupa like, comment, dan subscribe channel aku ya. Ikuti terus resep-resep yang aku buat. Sekian, terima kasih.